Kooperativa Kréditu Defisiénsia Timor-Leste estabelese tanba hakarak empodera ekonomia membru CCDTL ho família, hodi sira mós bele partisipa iha prosesu dezenvolvimentu. Fundadór CCDTL, Joaquim Soares informa, CCDTL estabelese iha tinan 2017, to'o ohin loron, ne'ebé sai hanesan organizasaun sombriña ida, ne'ebé hamahon an ona iha organizasaun defisiénsia nian. Kooperasaun Defisiénsia Timor-Leste hanesan kooperativa ida ne'ebé eziste iha 2017 to'o agora. Kooperativa ne'e moris husi Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste. Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste hanesan organizasaun sombriña ida ne'ebé ke hamahon organizasaun kuaze 20 resin, organizasaun sira ne'ebé servisu ba ema ho defisiénsia. Entaun, Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste, liuhusi nia Asembleia Jerál, sira deside atu estabelese kooperativa ida ne'ebé bele hakbiit membru ema ho defisiénsia ho sira-nia família, nune'e mós organizasaun ema defisiénsia sira ne'ebé ke fó apoiu ba ema defisiénsia Timor-Leste. Entaun, ho objetivu katak atu empodera ekonomia ba membru ema ho defisiénsia ho sira-nia família, atu nune'e sira bele partisipa iha prosesu dezenvolvimentu, liuliu atu kria sira-nia ekonomia ho baze kooperativa. Signifika katak sira bele rai osan no empresta osan liuhusi kooperativa ida-ne'e para atu hadi'a sira-nia moris, atu hadi'a sira-nia moris, hadi'a sira-nia uma, hadi'a sira-nia edukasaun, nune'e mós moris loroloron. Entaun, objetivu kria kooperativa ida-ne'e, mezmu ami hahú ho esperiénsia ida ke kuaze atu la iha, maibé ita iha komitmentu katak se kooperativa ne'e sai hanesan alternativu di'ak ida para atu sustenta ekonomia família, tanba saida mak ita la hahú, depois aprende husi lisaun sira ne'ebé ita iha, depois ita hadi'a ba futuru, aban-bainrua bele sai organizasaun ida ke forte iha Timor-Leste, ne'ebé bele empodera ekonomia kada membru ida-ida. Entaun, durante ita la'o de kuaze tinan, besik tinan 8 ona, ita iha progresu di'ak, mezmu ita hasoru mós dezafiu balun, maibé iha progresu di'ak em termos jere kooperativa ida-ne'e para atu suporta sira-nia membru sira. Ne'ebé prospek ba kooperativa ne'e di'ak, i kooperativa ne'e ba de'it ba ema ho defisiénsia ho sira-nia família, nune'e mós organizasaun membru, organizasaun sira ne'ebé servisu ba ho ema defisiénsia. Entaun, ami kuandu hahú kooperativa ne'e ho, ita bele dehan kapitál ne'e zero. Maibé kuandu prosesu la'o dezenvolvimentu ba kooperativa ida-ne'e, ita hetan apoiu dala rua, dala tolu husi Sekretáriu Estadu Kooperativa. Primeiru sira suporta ami ho edifísiu ida, i depois mós sira mós suporta ami ho kapitál. Nune'e liuhusi Asembleia Jerál CCDTL, sira deside atu estabelese kooperativa ida ne'ebé bele hakbiit ema ho defisiénsia ho sira-nia família, ho objetivu atu empodera ekonomia ba membru sira, atu nune'e sira bele partisipa iha prosesu dezenvolvimentu, liuliu kria ekonomia ho baze kooperativa, ne'e katak sira bele rai no empresta osan liuhusi kooperativa ne'e hodi hadi'a sira-nia moris. Enkuantu Prezidente Konsellu Diretiva, Ernesto da Conceição dehan, molok kooperativa ne'e estabelese, sira halo uluk asesamentu lubuk, liuliu ema ho defisiénsia sira difisil tebes atu asesu ba banku. Ita hatene katak Kooperativa Kréditu de Defisiente Timor-Leste harii iha 2017, iha fulan Marsu, dia 29 de Março, tanba bainhira kuandu kooperativa ne'e seidauk iha, ita halo asesamentu lubuk ida hodi deteta katak dala barak ne'e ita-nia maluk ho defisiente sira atu asesu ba banku sira susar tanba sei iha nafatin sosiedade nia hanoin katak maluk ho defisiente sira-ne'e sei bele ho fila orsamentu hirak ne'ebé mak atu kréditu. Entaun, ho dezafiu hirak ne'e mak ita bele hamutuk ho fundadór señór Joaquim Freitas, no mós ekipa tomak, liuliu ba membru asosiasaun sira, hamutuk ho ADTL, bele hamoris setór kooperativa, para atu bele tau matan no apoiu ba maluk ho defisiente sira, liuliu inan-aman sira ne'ebé la iha kbiit, atu selu ka dudu oan sira ba eskola, no mós ba iha sosiedade sira ne'ebé maka tau matan no atensaun ba ema ho defisiénsia. Entaun, ita hamoris kooperativa ida-ne'e atu bele tulun sira-nia ekonomia família. Nia modelu kréditu oinsá? Ita-nia modelu kréditu kooperativa ne'e ita bele dehan katak la iha rekursu, ita simples, ita ema hotu-hotu ne'ebé mak mai kréditu iha Kooperativa Kréditu de Defisiente, ita fó tuir saida maka sira husu, orsida komité avaliadór sira tuur hamutuk haree katak objetivu sira kréditu ne'e atu ba halo 2017, mai husi membru fundadór sira, inisiadór, ida-idak tau ninia orsamentu 35 dólar. Hamutuk iha altura ne'ebá iha orsamentu 600 dólar hanesan ne'e. Depois ami rotativa orsamentu ne'e ba membru hotu-hotu. Ikus mai, ami-nia orsamentu ne'e bele sai ona ba iha 100 ribu e tal. Ami-nia orsamentu ne'ebé sei iha konta BNCTL hamutuk 46 ribu iha ami-nia konta. No mós ami hetan apoiu husi Federasaun Hana'i Malu, orsamentu lubuk ida ne'ebé maka bele apoiu, i altura mós hanesan SEKOOP bele apoiu mós orsamentu balu adisionál para bele tulun. No totál membru defisiénsia sira ne'ebé asesu ona ba kréditu kooperativa ne'e hamutuk ema na'in 200 resin, hodi ajuda sira halo negósiu, konstrusaun uma ka sosa motór, no seluk tan. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.